Дзӕуджыхъӕуы трамвайты депо нымад у, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектыл. Фыццаг трамвайы рельсытыл куы рацыд, уӕдӕй нырмӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд нӕ уыд. Бӕстыхайы агуыридуртӕ пырх кӕнынц, къултӕ афаз сты. Объектмӕ базилын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Ис хи къухты. Уавӕрмӕ ӕркаст не сфӕлдыстадон къорд. 1904 азы августы Теркаг областы административон центры ныртӕккӕйы Дзӕуджыхъӕуы ӕрцыди ахсджиаг хъуыддаг. Горӕты уынгтӕм рацыд фыццаг трамвай. Уӕдӕй нырмӕ у нӕ горӕты цӕрджыты ӕмӕ уазджыты уарзондӕр транспорт. Трамвайы депо та у культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объект. Ӕнусырдӕгӕй фылдӕр ацы бынатмӕ фӕскуыст ӕрбамбырд вӕййынц ӕппӕт трамвайтӕ, Фӕлӕ уал азмӕ депо бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Депойы уавӕр хуыздӕртӕй нӕу, ранӕй-рӕтты байтыгътой лентытӕ дӕр, цӕмӕй бӕстыхӕйттӕм хӕстӕг мачи цӕуа. Куы сӕ кирпичтӕ ӕрхауы, куы авджы сӕстытӕ. Уӕдӕ зындзинӕдтӕ ӕййафынц кусджытӕ дӕр. Куысты бынӕттӕ ӕмӕ мызд зынгӕ фӕкъаддӕр сты. Раздӕры 2000 кусӕгӕй ма ам баззад 200. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, цар цы уавӕр ис, уый цалцӕг уымӕй райдайын хъӕуы, стӕй депо амайгӕ дӕр 1900 дыккӕгӕм азы скодтой. Уӕдӕ техникон хайады кусджыты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр кодтой, уый дӕр куыстыл тынг фӕзынди. 2014 азы фынддӕсӕм сентябрӕй трамвайты депо нымад ӕрцыд банкротыл. Уымӕ гӕсгӕ куыстуаты исбон паддзахадмӕ нал хауы, ныртӕккӕ ис амалхъом адӕймаджы къухты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ ӕлхӕнгӕ дӕр асламӕй бакодта. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ специалисттӕ куы рабӕрӕг кодтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ бирӕ азты дӕргъы архайынц депо Дзӕуджыхъӕуы исбонадмӕ раздахыныл. Ныр Сергей Меняйло профилон ведомствойӕн бабар кодта фарста алыг кӕнын. В ближайшее время нами совместно с городом Владикавказа будет подготовлен иск о признании всех сделок ничтожными и недействительными. Весь пакет документов, который послужил регистрации собственности, каким образом, на основании чего, на основании каких документов эти объекты и недвижимого имущества, ну с недвижимостью понятно, эти объекты подстанция, это контактная сеть, каким образом перешли в частные руки. Вот на это мы будем акцентировать свое внимание. Депойы уавӕрмӕ йӕ хъус дары Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахсджиаг у, цӕмӕй хъуыддаг къухы бафта. Сегодняшний парк, он находится в плачевном состоянии, большой срок пробега у этих трамваев, и, к сожалению, они разрушают наше полотно. По полотну хочу заявить, что непосредственно реконструировать необходимо 50 километров полотна. На сегодняшний день готовится проектно-сметная документация, и впоследствии будем отрабатывать и реконструировать данное полотно. Дзӕуджыхъӕуы трамвайты куыстӕн ӕххуыс кӕнынц хӕрзгӕнджытӕ, меценаттӕ. 2016 азӕй 2019 азмӕ куыстуат Влад трамвайы кусджытӕ уыдоны ӕххуыс ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзты руаджы сцалцӕг кодтой 14 трамвайы. Ацы аз та ӕлхӕд ӕрцӕудзысты ног вагонтӕ. 10 трамваев должны поступить к нам в четвертом квартале этого года, и 35 вагонов поступит уже в течение 2022 года. Соответственно, республика со своей стороны должна полностью подготовить необходимую инфраструктуру, необходимую для того, чтобы новые вагоны успешно поехали по улицам нашего города. Ӕмӕ уал цалынмӕ бӕрнон кусджытӕ документтӕ ӕмбырд кӕныныл архайынц, уӕдмӕ та горӕты цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уавӕр кӕд аивдзӕн, уымӕ. Ӕмӕ канд хуымӕтӕг адӕм нӕ, фӕлӕ ма куыстуаты дӕсгай азты чи фӕллой кӕны, уыдон дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галина Григорян, Томайты Алана, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.